ទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលប្រូខេអេចអភិសរញោចិតហើយបាទសូមលើកនៅអត្តបទដ៏ស្រង់ខ្លីៗចំណុចទី បានទទួលមរណភាពបាចាក់ចោលក្រុមគ្រួសារដែលបន្សល់ទុកនៅស្ត្រីមេម៉ាយហើយនឹងកូនកំព្រាបាទដែលកូននោះអត់ដឹងថាលោកប៉ាស្លាប់អីនោះទេនៅហៅថាប៉ាប៉ាបាទឃើញរូបថតហ្នឹងណាហើយសោកចាប់បាយបាទគ្នាអត់ដឹងអីបាទប៉ັດជាគួរឲ្យចង្វេកមែនតើបាទទីទៀតយើងមកតាមដានមើលថាតើមូលហេតុអីទៅអត្តបទទី២ប៉ັດជាមន្ត្រីចរាចរណ៍មែនដែលជិះម៉ូតូតាមខុនរថយន្ត ម៉ោងពីររំលងអាធ្រាត្រតែពេលនេះត្រូវបានថ្នាក់លើផ្ទៃចាញ់ពីការឡៃចរាចរណ៍ហើយនឹងស្នើបន្ថយធរណតនៈសាក់មួយថ្នាក់ផងដែរបាទប្រិមិត្តបានដឹងហើយហេតុការណ៍ករណីដ៏ហួសចិត្តមួយដែលប៉ូលីសចរាចរណ៍ម្នាក់បាទគេចូលធ្វើការម៉ោង 7 ណាបាទពីព្រឹកហើយគាត់ធ្វើការលេងតាំងពីម៉ោង 2 ទៀតភ្លឺដោយបានខាត់ទៅលើរថយន្តនារីស្រស់ស្អាតម្នាក់ ហើយត្រូវបានគេរិះគន់នៅលើបណ្ដាញសង្គមផងដែរបាទឥឡូវនេះឃើញថាខាងស្នងការនគរបាលរាជភិបាលពេញបានចាត់វិធានការហើយបាទចឹងប្រិមត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្តបទទាំងពីរនេះដោយតទៅដីលាប្រពន្ធលាកូនរហូតហើយគ្មានថ្ងៃវិលវិញទេឡើងបានឃើញមុខបងទៀតហើយសូមចូលរួមរំលែកទុកយ៉ាងក្រៀមក្រំចំពោះគ្រួសារនៃសពលោកនៅសុខបានទទួលមរណភាពកាលពីថ្ងៃទី22ខែមករាឆ្នាំ 2022 ដោយសារតែរោគពីតសាច់ដោះក្នុងខួរក្បាលគណៈដែលក្រុមគ្រួសារបានព្យាយាមបញ្ជូនទៅព្យាបាលនៅប្រទេសវៀតណាមតែជាអកុសលនៅមិនអាចចង្គ្រោះបានឡើយប្រភពពីសាច់ញាតិដែលមានគណៈនៃ Facebook ឈ្មោះថាប៊ុនថនឡុញបានបង្ហោះសាររៀបរាប់ទាំងក្តីក្រៀមក្រំថាប្អូនរបស់បងអើយប្អូនឆ្លូតណាស់ល្អណាស់ឥឡូវប្អូនបានលាចាកប្រពន្ធកូននិងបងប្អូនទាំងវ័យក្មេង សូមប្អូនទៅឲ្យបានស្ងប់សុខចុះកាត់ជាតិក្រោយសូមឲ្យអាយុវែងកុំឲ្យអាយុខ្លីដូចជាតិនេះទៀតចំណែកឯភរិយាដែលមានគណៈនៃ Facebook ឈ្មោះថាម៉ាក់សុកសូជេតាបានលើកឡើងទាំងក្តីអាឡោះអាឡ័យបំផុតថាប្តីលាប្រពន្ធកូនរហូតហើយគ្មានថ្ងៃវិលវិញទេឡើងបានឃើញមុខរបស់បងទៀតហើយសូមវិញ្ញាណក្ខន្ធបងបានទៅកាន់សុគតិភពផងចុះបាទប្រិមិត្តនេះគឺតកតងនឹងករណី បងប្រុសម្នាក់បានទទួលមរណភាពដោយសារតែជំងឺបាទដោះសាច់ខួរក្បាលណាមកគួរឲ្យបាទសោកស្ដាយមែនតើដែលរៀនចប់បាទមានការងារធ្វើមានសញ្ញាបត្រគ្រួសារបង្កើតគ្រួសារមានប្រពន្ធមានកូនມັນគួរណាជួបរឿងបែបនេះបាទប៉ັດជាជីវិតបាទមើលមិនឃើញមិនទៀងមែនហើយខ្ញុំបាទមានតែចូលរួមរំលែកទុកដល់ក្រុមគ្រួសារសពសូមឲ្យយានខណ្ឌបងប្រុស ទៅកាន់សុគតិភពកំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយអគុណប្រិមត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្តបទខ្លីនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្តបទមួយទៀតប៉ັດជាមន្ត្រីចរាចរណ៍ម៉ែនដែលជិះម៉ូតូតាមខត់រថយន្តម៉ោង 2រំលងអាធ្រាត្រពេលនេះត្រូវបានថ្នាក់លើផ្ទៃចេញពីការិយាល័យចរាចរណ៍ហើយនឹងស្នើឲ្យបន្ថយធរណតនៈសាក់មួយថ្នាក់ផងដែរសេចក្តីប្រកាសបំភ្លឺព័ត៌មានរបស់ក្រុមការងារព័ត៌មាននិងប្រតិកម្មរហ័ស នៅក្នុងការនគរបាលរាជធានីភ្នំពេញតកតងទៅនឹងមន្ត្រីចរាចរណ៍ម្នាក់ជិះម៉ូតូតាមខត់រថយន្ត កាលពីយប់ថ្ងៃទី15ខែមករាឆ្នាំ2023វេលាម៉ោង5:00ពីរំលងអាធ្រាត្រនៅចំណុចស្តុបចំការមនមន្ត្រីរូបនោះត្រូវបានអនុវត្តវិន័យកងកម្លាំងផ្ទេរចេញពីការិយាល័យចរាចរណ៍ទៅកងអន្តរាគមន៍ជាពិសេសបានស្នើសុំទៅថ្នាក់ដឹកនាំដើម្បីបន្ថយធរណតនៈសាក់មួយថ្នាក់ ពីអនុសនីតោមកត្រឹមតែអនុសនីត្រីសូមជម្រាបជូនថាកាលពីថ្ងៃ15ខែមករាឆ្នាំ2022វេលាម៉ោង5:00ពីរំលងអាធ្រាត្រលោកអនុសនីតោចឹមសាលីនអត្តលេខ75 635បានធ្វើដំណើរចេញពីផ្ទះក្នុងគោលបំណងទៅប្រជុំជួរនៅស្នងការដ្ឋាននគរបាលរាជធានីភ្នំពេញពេលជិះមកដល់ស្តុបចំការមូនក៏ឃើញរថយន្តមួយគ្រឿងម៉ាករ៉េងរ៉ូវ័របណ៌ខ្មៅបើកក្នុងល្បឿនលឿន ពេលនោះលោកអនុសនីតោចំសាលីនបានជិះម៉ូតូតាមដល់ស្តុបក្រសួងមហាផ្ទៃក៏ជិះទៅក្បែររថយន្តហើយអ្នករួមដំណើរនៅក្នុងរថយន្តសួរថាតើខ្ញុំខុសអី
hay lô gần nô này tố châm xà linh tọp thá bóng sấy ọt bẹc xài cổ vạt xà vạt đập hiếp nâng cầm thọt ấy châm rúa bàn ọt nông nấy cầm áo thọt bằng nó chạy sẽ đánh ca cho ảnh vọt mần miền cầu đầy rước bọt bằng chí bì bật thiên ông cập hiếp nụ tê hơi cả thuộc bẹp ní mần trầm trấu tà máu nấy ca ảnh vọt cho bạp hồng đầy đồ chân nét nông ca ra tha nụ cổ bà rình hình phương bình bàn xâm rách vơ ca đạ vị này nâng xin hà xong tự thân ạ đặc nóm đang bây xong cầu ca bọn thói thả rọt nạ xa mùi thân ạ nâng tê phê được cách mần trầy trả ra cho rụt ní tức bòm ra ca nghĩ nơi con ổn ra cung bà bình mật này kì tệ tờ nâng cả thân ấy mần trầy trả ra cho mần ạ đại bàn tam vì cà rào là nó ná bà tha ạ đặc sai cơ vật ấy chết đau và lần này hơi ta thân ạ lỡ bà chặt bởi thân ạ ca tại hai ác ôn bình mật xong đạp ca tam đàn nơi ạc tập bọt khai tâm bình này ảnh nhạc của bình thuốc bình mật nạ sẽ đạp chết tì mẹ trái và xong xoa cùng một căn chân nọ bảo kê ếch áp xa nhu tên hãy và xong lệch nơi ạc tập bọt đỏ sẵn mà khai chung đơn bí một kìm đẹp chôn đó bình mật nạ sẽ đạp đà ạc tập bọt tì mũi ạ sổ nà nế cùng bông tài rục cho bá chìa trời rọt chún một căn bình thảm tiệt và bình mật bàn tù sân nạc nông rục thọt hãy chúng ta dụ chân mình đẹp nơi khu mênh mình tên bàn tựa tùa mọt nạ phiếp đó xa tại cực nạ trả chó nè bà của sáu sư đài thì tiết dưới một tàm đàn lùng ít bằng thái ạc tập bát tì bí xa lọt chật chùm nuốt nê ri mình nè bạp thá miến chào bì nè chì mô tổ tam mình đang chọn phù xì mô tố rưu cộp ẩm nọ ạc rõ vầy tê tại xâm năng lõ hò công tại bàn mà bàn ở vầy tớ và bình bạch này kê tạc tương nâng dụ vầy tì vầy khu mênh xa lọt chỉ mà tôi thuộc đồng nào tạm lời bị giúp đó nè bà đi dùm nàng đá đá ở đây bà chân bình bất dân mà tạm đàn lùm ít nơi ạc tập bạc tăng bình này được tổ tế cú áo dạ sâu nà nế công phong tài rục cho hai bài chí rọt chôn mùi cướng mốc cân bằng thảm tiên dù vị chôn mình nè bàn sẽ lắp bê bình chốn tới xung cổ bằng toán nơi mình tìm bê chơi chùm nè nâng mình nè tiết rung rục bộ đại thân ngôn bằng tòa bì chỉ mà tôi scop bí đục nế không là bươn lươn trời một tàu âm SX một cái đường tiết. Chị đào bỏ ra mà nẹ không là bươn lươn đôi khí ní. Bạn bộ khí ní bình tầm hân. Trời lan cỏ hóm công phong tại bạc sọc từ khí ní. Bạn đào ở đuôn còn đào phá lớn tầng ọc khí ní. Hay lan cỏ hóm nốt khơn khí ní đuôn hơi. Nơi tại bạc từ một tiết cần chọn cỏ bạc khí ní bằng thảm tiết. Bạn đào ở khí ní càng tài rộng rộng bột thôn thô. Hay bằng thảm là bươn bạc rộng kịch bác. Hay cả đồ rộng thuật khẳng lươn ní bàn cả lãng nơi trong đạch phá lớn cáo. Lớp phơi chết lệch bí xong cắt đào miến cọng tạc mát khát con đá. Các bí vì lê màu chuyện đọc giúp thằng ngày dạy tất tìm bẩm bấy khai mạc ra cho nàm bí bán một phía bây. Bếp bán khơi hạt cạp toàn nâng phân hệch bà rò mà nẹ chỉ sạch nhất chôn đường cổ bàn bằng hò xá tên cái đầy rôn thuật chật há. Chỉ vật rò bò kì nẹ dược ở với một xong lùi màn tế. Ba đường nâng cạt lời cổ xa rò bò nẹ vinh nẹ miên ả rôn giang na. Hãy ở với nạc miến chất chế bàn ục xoàn chân. Hãy ở với nạc bạc bò làn bò cổ hòm nốt chất khô khâu mà lấy. Khớn khí nịa đùa hai mình chuối bài chế tròn bằng thaym. Ôn chế đồn muối nơi khí mệnh nạ lươn bệnh hai. Bà, bài mệt này kì tạ tơn nâng cỡ rần này cổ nạ chả ra chó. Mô tô bục nâng mô tô bà xa ra tài rọt dân bà bò cổ hòm nốt đạ bì cổ rào thaym tiết. Bữa ơi, ôn bò mà nạ ở xa lạp bạch bằng chí vật của ở sâu nạ. Bà chân hoàn thà chỉ bạc bò ấy mê ta cũng bạc đường đường bê. Bà trời cất bì xa vật tập hiệp luôn anh. Hay rọt dùn nụ thaym tiết. Khơn khí nệ bọc đã hơi ọt rùm ở chốc bài chì bạc làn từ mục. Bà cân khí nệ bằng thay. Xin khâm thà xa mạ tạ kịch nâng ở sài chì rêu mứ thà ta rọt dùn khẳng lưu nụ. Bà hẹt ấy bàn chì bạc bò rập biếp nì. Ở con bình bật sơ mà chọp nữ ạc tập bọt khai ní. Hay dường mà tạm đàn nữ ạc tập bọt mùi tiết. Xlót chật chùm nụ nê ri mà nẹ bạp thá. Miên chào bì nẹ chì ta mô tô. Mình đang chọn thù xì mô tô rưu bòm nông ạc rõ ở vầy. Tại xâm năng lõ, nướng bàn thù rừng nì. Các bí bê thamay thamay ní, nê ri mà nẹ bàn bình chánh rương ra đọt tọa xa lọt. Chạy rùm lệch bòng phá ôn khăn ông bàn tàn chân cúng ở đấng. Nâng tục chìa mê riêng bòng phá chát. Nú bô cư bê nướng chì mô tô bê giúp lâu xa ngát bàn chút bò rõ bì nẹ. Đai xa nà mọt thá chì chào. Đôi mình đang bòn bòn phòn mô tô rưu bòm nông ạc rõ ở vầy một lơ bốn cư nơi bề đàn điện chốt cư bụ kế có chụp đài. Nít bà dùng tàm xảy ra đàn miền kênh này Facebook chmô thà ạc ký vật tấn bàn bằng hòa xá rịp rộp đà tướng đo xảy ra đổi nhẹ đàn thà. Cháu chị tàm tàng bị xa đầy hối mộc đó phùng đầm nạ chật xa chụp miếc. Nhóm chốt về chốt, nhóm tầng mốc về tầng mộc đài. Khách bế chụp mộc tè kế ở kỳ chùi.
xâm náng còn tại hai mặt chạp tế ở chân mốc với chị tự vấn dạng lươn phải na chị tại vấn đề ai phóng à rõm bê nốt bật chế bị bạ bỏ rần đề na nếu bạn bắn tó đang ở rõm tọa sở lật thà nhóm chân bạ sạp bạch hới nhọt đáy bọc trùng táp chị giếm chị ở lươn đó cần lấy mềm đồ tràn tại vì nơi tại mình chụp tạm tiết đồ chân nét xây xây công chị tự nà một ná tại vấn đề ai tôi bên này miền sở vật tập hiệp hội tại chống nơi ta nặc hớn hai tọa slot cách tha bảo vệ nô mình miền mình nô tại chống tự chỉ dạng nà bảo vệ luật hơi mình thuật báp nâng mình ấy tê pro rộp bó hạ ai rộp một vinh bán chốc bảo vệ chạp rộm lộ vậy nhóm mình đang tự chỉ dạng nà tê đầu lại nơi bê kê rì con tha một vị đà phật sử dụng ở trên chẳng hơi nếu có bàn mà chạy đằng thá bằng chạy comment nè khá comment bị mình lo muốn cắt hết nhóm bằng bàn đà phật sĩ hãy chụp rừng bạc này thường tì nhóm một vị đẹp nhóm nữ xa đầy hơi từ đẹp mỗi tiếng nếu phun đầm nạ chặt xa chút hay rõ đón nhóm mặt đá chì mình nè anh tì nhóm chí nè bị nè tiếp ngày nít nhóm chì mình nè anh nữ mong bàm bí bàm bởi tì mình toàn dục trời nửa lời tác đôi xa tại phần Việt ngát từ Việt Nam mùi tiết gặp bộ nhóm ọt bì tì đã cầm cài mô tô nước ban mà chạy bằng tham thá vì khởi nhóm chị bình ái nhóm canh tổ sạp chúc dưới với cò chúc bì cài đọc bế nhóm chị tử mốc với nơi ta chị tạm tiết mốc đo cả lành nhóm thọt phó nhóm chúc về chúc đài tại tù giang ná nít chia xa đạt tiền mùi đài nè rì nè rì trời bỏng bỏ giác chị bì xác ca thuộc đồng nào phần sáng tại anh mân tha ngay rư cò bì giúp nụ tì bà bình bật này kể tệ tương năng dụng vật tay mình nhé khuyên thà bàn chạy rùm lệ nơi bọt bì sao đó nè và tự nà một nà mà nè ấy nhỏ bằng bởi dân và bố ấy miền kê tạm bì cao dân á chẳng tế nếng có tự rút ai kê chùi hai một chạc tê hai ấy kê chùi dân tớ có bà rọc bì nạn nô bàn ở rọt kịch luật bạn và hai chữ miền bầm non mình lõ nè ạ con bình bật xâm rạp ca tạm đàn nơi ạch.